odkrywaliśmy miasto Pompeje, jak się odkrywa spodziewane lądy, gdy okiem ludzkim niewidziane dzieje, jutro ujrzane potwierdzą poglądy, z których dziś jeszcze głupców tłum się śmieje. W miarę kopania miejski cień narastał, jakbyśmy wszyscy wracali do domu, wjeżdżając wolno w świt wielkiego miasta, cicho by snu nie przerywać nikomu, tylko pies szczekał i łańcuchem szastał. Czemu pies szczeka, rwie się na łańcuchu? Szybkie dłonie masują mięśnie dostojnika, który właśnie na własnym kołysząc się brzuchu wydaje rozkazy, pyta niewolnika. Pies szczeka, bo się boi wielkiego wybuchu. Bzdura na chwilę przerwie i bolą kości. Co z poetą, którego rozkazałem śledzić? Nic nowego meldują podwładni z ciemności. W swoim mieszkaniu przy kaganku siedzi i pisze za wierszem wiersz dla potomności. Czemu pies szczeka, targa się po nocy? Tej, którą objął, twarz znieruchmiała. Bzdura, że chuligan trafił kun dla sprocy mruczy, chce wydobyć uległość z jej ciała. Ale ona w oknie utkwiła już oczy. Ziemia drży, czy nie czujesz? Objął ją od tyłu i szepnął do ucha, to drżą członki moje. Świat nie zginie dlatego, że bydle zawyło. Odwraca jej głowę i długo całuje. Na dach pada gorące, pierwsze ziarno pyłu. Czemu pies szczeka, słychać w całym mieście? Więzień szarpie kratę, czuje duszny powiew. Strażnicy, otwórzcie, ludzie, gdzie jesteście? Ja jestem, żebrak z podmuru odpowie. Ślini się, nóg nie ma, trzymał przy areszcie. Ratuj mnie, wypuść, ten tylko się ślini. I ślina w ciemnościach już błyszcze czerwono. Mogę pomodlić się w jakiejś świątyni. Tyle ich ostatnio tutaj postawiono. Nic żaden z bogów dla nas nie uczyni. Czemu pies szczeka, patrz jak płonie niebo? Z pieca wyciągaj bochenki, nie zdaro. Ziemia tylko chce uciekać stąd trzeba, nie chce być własnej kłopoty ofiarą. Weź wszystkie pieniądze i formę do chleba. Czemu pies szczeka, tak to już koniec? Lecz jeszcze zabiorę te misy z ołtarza. Nikt nie zobaczy, gdy wszystko zniszczone. Nie zdąży, noc dzień się rozjarza. Biegnę jak ciężko, powietrze spalone. Psa, który ostrzegał, nikt nie spuścił z łańcucha. Zastygł, pysk otwarty, łapy w próg wtopione. Podniosłem oczy i objąłem wzrokiem ulice, stragany, stadiony, sklepienia. Wtem słyszę szmer, pada z nieba popiół. A to się tylko obsunęła ziemia. Pod czyimś szybkim, nierozważnym krokiem.